Chicas, estoy en un reto para recrear la imagen que vieron en la miniatura de este video, así que vamos. Ya que tengo mi párpado preparado, voy a colocar este tono morado con una brocha de difuminar pequeña en toda la cuenca. Voy a llevar hacia acá ese tono, haciendo como una curva, casi cerca de donde termina la ceja. Y ya que lo tengo así, lo pueden ver raro, pero no va a quedar de esa manera. Voy a tomar una brocha de difuminar que sea muy pequeña y en forma redonda. La anterior fue de difuminar, pero fue un poco plana. En todo el contorno voy a colocar este tono para difuminar el anterior. En todo el contorno. Es un tono morado más claro que el que está aquí abajo. Si desean difuminar más rápido, les recomiendo colocarle a esta brocha un tono vainilla. En el contorno del tono de arriba van a colocar. Y ya que lo tenemos así, vamos a necesitar una brocha, lengua de gato y base de maquillaje para hacer el cut crease de esta manera. En todo el párpado móvil vamos a colocar esto. Todo el párpado móvil. Ya que lo colocamos, vamos a hacer esto. Descansando la mirada, las cejas no así, descansando. Vamos a mirar a un lado y a otro. Y ya se va a marcar dónde está la cuenca. Y lo único que vamos a hacer es rellenar. Rellenando, rellenando, rellenando. Ahora ya que lo rellené así, vamos a hacer esto. Aquí termina. Entonces vamos a hacer una silueta hacia arriba. Ahora, con un cotonete o con desmaquillante o con lo que puedan, van a quitar toda esta base de maquillaje. Todo esto va a quedar limpio. Y sobre todo, chicas, no lo hagan con desmaquillante bifásico. Háganlo con desmaquillante micelar. Y ya que está limpia esa zona, vamos a colocar nuevamente base de maquillaje en todo donde lo limpiamos. Ya que colocamos la base de maquillaje en el párpado nuevamente, vamos a compactar con una esponja a toques. Hasta el final también. Y ahora con una brocha que sea pequeña y compacta voy a colocar un tono rosa satinado en esta zona. Hasta allí. Con otra brocha que sea de aplicar pequeña, miren, voy a tomar la mezcla del tono morado y del tono morado más claro. ¡Pum! ¡Pum! Y voy a hacer esto. Donde terminó el tono rosa, lo coloco. Muy poco, solo a toques. Ahora con esta brocha de difuminar pequeña voy a tomar el tono más claro de color morado y voy a hacer esto. Encima del rosa a toques y hacia afuera. Lo arrastro. Como si el tono rosa lo quisiera arrastrar hacia afuera. Hasta la zona de aquí. Ya no más. Ya que lo tenemos de esta manera, vamos a volver a compactar con la esponja de la parte de afuera. Vamos a tomar un polvo compacto de nuestro tono o polvo translúcido y vamos a hacer esto con una brocha de difuminar grande. Estoy sellando. Para que no se hagan pliegues. También en la parte de aquí adentro, donde terminó el tono morado, hacia afuera. Para desvanecerlo. Voy a tomar ahora este gel que es gel para pestañas, es como una máscara de pestañas, pero transparente, y lo voy a utilizar para pegar el glitter.
E inmediatamente voy a colocar el glitter blanco. El siguiente paso va a ser colocar pestañas postizas y un delineado si ustedes lo desean. El delineado lo hice súper delgado, muy pegado a las pestañas, casi nada grueso. Me gusta mucho delinear con plumón esta zona. Voy a colocar base de maquillaje en la parte de abajo y voy a colocar el tono rosa que coloqué en la zona de aquí, en todo esto. ¡Ay, mi perrito! ¡Qué chiquito! En todo esto, chicas, en todo esto. Voy a tomar un tono rosa mexicano o un rosa fluorescente como este. Y lo voy a colocar encima de donde coloqué el tono rosa satinado. Ahora voy a tomar el tono morado más oscuro, que fue el que coloqué en la cuenca. Y lo voy a colocar en todo lo que resta el párpado inferior. Tomando el tono morado claro, que fue el que colocamos en la parte de aquí arriba, con la brocha con la que te acomodes, vas a hacer esto, de un lado a otro, mezclando el rosa con el morado. Voy a tomar ahora un color azul satinado, azul rey, y lo voy a colocar aquí, un ligero toque hacia afuera. Ahora tomando con la brocha de difuminar pequeña el tono morado más oscuro, voy a difuminar toda esta zona. No lo voy a llevar tan afuera, solo a la mitad. Ahora voy a aplicar un delineador negro en la línea de agua inferior. Voy a tomar una brocha muy similar a esta. Sobre la línea de las pestañas inferiores, donde está el crecimiento de las pestañas, donde crecen, vamos a hacer de un lado a otro para esfumar el tono negro. No lo bajen tanto. Voy a tomar nueva. Se ve luego que con mi paleta, vean. En los cortes. Bueno, tomé con esta brocha con la que difuminé el tono negro, un tono negro satinado, o pueden tomar uno mate, y voy a hacer esto. En el delineado voy a colocarlo. No lo subo tanto, chicas. Y ahora voy a colocar, chicas, las pestañas postizas, máscara de pestañas en las pestañas inferiores y regreso con el resultado. I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.